Hi Loro jonopriyo Chakma ganunor collection ei boibot bekkun pa jebo. Ei ganun thobeyede olode amar Suprakash babu, bekkune oneke tare sino. Se boibor hiju dol dol gan, jonopriyo ganun ecche geballa iyot ama goranot thobeyon. Ami taralloi dhire dhire porichoy obong. To Hi Loro ei boibo je sompadona gocche Suprakash babu, tare mui ei boibo sombonde ekka hiju hobar lai hujuli gorong. Suprakash babu. Dhonnobad, Daktar Sul babu. Patturu huturu bekkunore hi hoide ei boibo je bair gocchong mui Hi Loro Biju agedi. Te ei boibo bair gorana olode uddesho mor olode ei je purono Changma ganun, jiun hi hoide amar otijjo Changma ganun. Te siyot olode mui bises guri lokko iye gocchong olode ei je gitikar, surokar, ami gei jelloi, hintu ganunor honna rojeye ganun, honna sur di, honna geye sini amar hono document nei. Te mui ei boibor mor uddesho olode sompurno nijosso uddoge mui ei boibor mui somadan gocchong. Te lokko olode ei je manuchchune utton oige mege mege amar olode favorite gan. Sibe honna likki, honna sur di. Bottoman projonmo manuchchune to tara hoi no paron. Ei iyan olode ekkan dolil ijebe thei jebogoi. Se uddesho ninei mui ei boibo bair gocchong. Te bekkunor sohojogita proyojon, bekkunor hi hoide amar ei hi hoide ejal dena proyojon. Ei je purono hi hoide ganun manjor baji thebak, hi hoide iyan olode amar songskriti jador ekkan olode ekko dela, mui hom be olode ekko dela. Hittey amar songskriti ganor olode, ganun olode ekkan songskriti hoda hoi, amar suk dugor hoda hoi, jador hoda hoi, bibhinno iye hoda hoi. Amar projonmo gune poredi hi hoide ei ganun thoine no pebak. Te mor uddesho olode ei ganun hi hoide jara gan gan hoda tara songgroho guribak siyan noi. Jara gan no gan tarayo hi hoide songgroho gorana proyojon. Ei je jemon ami ikkunu alaman gore gore ikkunu pai. Te mui mone gorong hi hoide ei boibo hi hoide jara gan no geleyo tara gore gore songorokkhon gorana uchit. Nohole amar songskritiyan hene thebo? Ekko gan olode ekkan hi hoide sonskritir ongso. Ganuno hi hoide manuchunore iye gore, soseton gore, jador hoda hoi, bekkunor hi hoide ekkan hukki amej hi hoide lage. Te ama Changma-une olode hi hoide hona gan gele hakkon hi hoide ekkan tara iye goron, proyojon oi hakkon. Te ta pore ei ganun judi, gano boibo judi songrokkon gurile, mui mone gorong hubi gom obo. Ei Bijullai hi hoide nuo bojorot 1 April-ot ei boibo prodan gojji ami. Te boibo bekkani pa jar. Ecche Doctor Sul babu ei onusthanan je gojje, tare bektigoto pokkottun mui siddhigol hojpana janangor. Ebong jara sor, amar hoito live-ot ei hodan ebo, bekkune hi hoide share guri diba, bekkuno gore gore hi hoide boibo songrokkon guriba, amar sanskriti jani jate baji thai. Ei hoda hone mui aro poredi aro hoi ju hom, te iyot thum gorongor, bekkunore dhonnobad. Accha, da, boi bekka de, boi bekka de de. Ibe naman hi de, da? Hiloro, Hiloro. Jonopriyo Chakma gan. Accha. 100 sure jibo gan agon boibot. Accha, accha. Bekkun olode jonopriyo, bekkuno mui gome gan. Ode, ode. Accha. Thik age, thik age da. Dhonnobad tore. Tale.